Khulumbaikha jotono no, hasteni joto lukurokno, tai chini media takhuk songnobo sari kaham tei hor kaham jotono. Tini tamni bagwi ringna nangkha khe? Bo kokno tei kok sanani khe? Hambai, haino hai teisa. Tini media ni bwskango haino hai ma phaimani, oboni kaisa naharmung kha. Phaina to muchungma ni yano, phiyaba koyekta je, koyek dino jeta nugwi tongmani ba je bebe chini bubagrani against o ba chini Tipra Mothani against o kisu kisu bororok jebe khe kok sai tongmani abono kok phirwi tongmaliya, aboni bagwi ma phaimani se. Abo hwnkhe norok saiman khana, saimanya ang bo miya ang kaisa nukha media ni bisingtwi, social media ni bisingtwi. Khoroksa chini Tiprasani bisingo chakra, ani seto chakra ani hoito babuni soman. Ang puila swkang bono tam sanai nakar se ma sano. Tamni bagwi hwnkhe nukha ang ah jagao bini press meet ang nukha je Tipra Mothani against o ba bubagrano jeba khe bo tini osomman khlainai, bo jeba khe chini bubagrano bumung khuinai. Puila hwnkhe to bo bumung khuinai je Tiprasarokno oroi poroi khlai tongo, Tiprasarokno thokaiwi tongo, Tiprasarokno thokaina bagwi bo omo hai khe samung khlai tongo hinwi je bo tini kok silchamani bubagrani against o, a kokno phirokna bagwi ang ma phaikha. Ang sanai chini borom gwnang Binoy Debbarma, nwng khoroksa dophani samung tangnai hinwi nwng sino sao. Nwng khoroksa tam sanai ek somoyo Tipraland ni bagwi nwng samung khlai phai hwnwi chwng nono sinio. Hwnkhe ah jaga nukha, bo kwbangma kok satini ang koyekta point no ang sathai ma khlaio. Tini bo je samani, chini bubagrani je demand ba Tipra Mothani ideology no bo saka, ek somoyo Greater Tipraland, ar ek somoyo constitutional solution, aborok twi bo confuse wngjagwi bo swngmani kok. Asole ang nono sanani muchungo, bubagra je samani kok, puilani simi tabuk jora twi bo kaisa kokno twino bo fight khlai tongo Tipra Mothani bisingtwi. Abo wngkha constitutional solution othoba permanent solution. Chini Tiprasarokni, Tiprani Tiprasarokni permanent solution ni bagwi bo kok sai tongmani bagwi ba chwng bini bisingtwi khe a demand kasai phaimani no chwng jotono kha phurjagwi no tini hasteni joto lukurok Tipra Motha belai tamnai kwtal Tipra Motha belai khe short time o tini jebebe khe choba khlainai, i koyek bosorni bisingo jebebe struggle khlainai, aswk jora tei progressive mani abo ekmatro karon khe chini bubagra. Chini bubagrani chaitokmungni bagwino chini bubagrani a kubui naharmung choba khlai tongmani bagwino tini chini Tipra Motha Party sudu Tripura simiya, North East o simiya, India mane national level o pondo tabuk Tipra Mothani kokno ma sawi tongo. Tini tumungno o bubagrani bisingtwi Tipra Motha jodi songchajakya hwnkhe tini jebabe khe sara national level ni media hoite joto jagao tini jebabe samung mane jebabe khe chorcha wngwi tongo, jebabe kok kasai tongo, abo ekmatro chini bubagrani sacrifice ni karone, bubagrani mane tamni bini uansukmung kaham khe jebabe dophani bagwi samung khlai tongmani jarwi no tini ajor tei chwng sinijaknani nangkha ba kwbangma central government ni hoite bo chini Tripura o burung burung khai ma phaimani rok chwng nukha hai se. Hwnkhe tini nwng sana naikha je nwng sak sak confuse wngjak khana. Nwng jodi confuse wngkha hwnkhe ang khe nono sana naimano hai se. Nwng jodi siya wngwi tongkhe nwng personally nwng bubagra no thangwi swngkhe chakhamu je bubagra nwng je tabuk permanent solution ba constitution solution da nai naki tamo nai hinwi nwng jodi confuse tongkhe nwng abo personal thangwi nwng sakha chakhamu. Phiyaba nwng bono swngya phano je bini wngwi samung khlai tongnai nwng saka second leader chini borom gwnang Animesh Debbarma chini sir no nwng saka second leader of Tipra Motha ni hinwi. Hwnkhe nwng bono phano swngkha ba da bo bai nwng swngliya thik ase nwng Nini se kusung jak khana borokno. Hoito nini se okra kwbangma tong bwlwi na chini Tipra Motha o. Nwng bono phano swngkhe chakhamu je norokni o je Tipra Motha ni demand le tabuk tamo hwnwi nwng directly nwng press rogo ba amo hai media rogo phaiyawi nwng amo hai khe swngkhe bo nwng swngwi mankhamu. Phiya ba nwng amo hai khe swngnani upojukto nangjak liya. Nwng tamo khlaina nai hwnkhe mane Tiprasa ni je demand mana nai tongmani tabuk bwskangni salo o kok bo nwng saka je kaisa raibani bagwi da norok Kerala har kasuna nangnai, a kok rok bo nwng onek kisu sanani naikha. Phiya ba ang sana muchungo, bubagra bo jaga saka je chwng interlocutor ni bagwi o jaga o lama kasuna nai hwnwi. Ang to kunu jaga nukya kho. Chwng to saimano je chini bubagra hunger strike tongnai nang khe chini Tiprasa ni permanent solution ni bagwi. A kok se bo sai tongo. Hwnkhe a kok no je se chengya kho. Hwnkhe abono wngnani swkang se jebebe khe tam sanai bono central government ni hoite bubagra no call khlai nai, tini jebo khe bono ringwi twlangwi nai, bono ekmatro kaisa no kok saka je, jekunu solution wngnani hwnkhe aboni kisa jora nangnai, a jora no chwngno naisingdi, chwngno samani bagwi chwng tabuk jotono chwng tabuk jani jani ja chini nok rogo no chwng tabuk tonglai nai, chwng tongwi tongmo jora o nwng jebebe khe chini Tiprasa rokno bibranto khlai nai, ang saimaya nwng khe kebini agent wngwi je tabuk samung khlai tong. Tongmano norok to abo hai agent wngwi bo loi hai se. Borok no Binoy Debbarma songni choritro to jotono sai mano. Ang tei kaisa sana muchungo, bo wngkha tabuk expiry wngjak bithi kahai. Bini validity paikha. Validity paijak tabuk bono chwng jodi no tamni bono bini o kokno chwng jodi no uansuk kha hwnkhe ba jemon bithi date laijak chakha hwnkhe jemon side effect ma hai, bini o kok rok khe side effect na sara tei kunu lama kwrwi hai se. Karon chwng nukha borok mwnwi Binoy Debbarma songni kwbangma chwng nukha bwle je tamsani bo bibranto khlai borok to onek, onek obbas. Amo hai khe borok jebebe khe Tiprasa rokno amo hai khe borok oroi poroi khlai borok obbas. Karon chwng nukha onek bosor age borokno chwng sujuk rwkha hai se Tiprasa rok borokno sujuk rwkha. Tini kintu a jaga borok borokni stand o borok bachai tongmaya. Hwnkhe tini abo hai khlaina bagwi da naki ba kebni chokranto bai da, kebni chukli bai da, bo naki tamnai chini bubagrano tabuk hamya sawi nai. Bo khe bwskangni salo jemon chwng nukha thangnai o koyekta chini dophani bai kok sai nai last khe bubagrano hamya sawi nai last khe pot post amo hai khe adai khlaimani. Tini amo hai rokni bagwi de borok adai khlaina bagwi de borok samung khlai tongkha. Phiya ba ang sana muchungo borok mwnai Binoy Debbarmano. Nwng khoroksa khoroknwi abo hai o boyes laijak bura rok jemon borok to khunju da khana khana liya. Amo hai borokno nwng gana twiwi nai, nwng kok sa sawi nai, bubagrano hamya sawi nai. Nwng jodi no tornani muchung kha khe abo bai simi nwng kunu din torwi manglak. Karon nini uklogo borok kwrwi. Karon norokni choritro bui saimano. Ang tabuk nono sakha hwnkhe abo hoito nwng abono mind khainai. Kintu ang sana naimani kaisa se jora tongkho takhuk. Okrano ang borom khlai sao. Nwng tumungno dophano hamjaknai jani khe nwng amo hai khe media rogo phai sayawi. Borokno amo hai khe oroi poroi lama koronani samung rok tangyawi. Nwng mankha khe tepsa khe nwng bubagrani thani phaidi. Iya khe bo tini bubagrani kwbangma chini okra rok tongo, chini senior leader rok, most senior leader nini sai phano teibo struggle khai phaijak ha dophani bagwi. Kwbangma amo hai khe choba khlai phaijak, amo hai chini Tipra Motha kwbangma leader tongo. Nwng borok phano tepsa khe kok sapaidi. Samani bisingtwi Tiprasa rokno bahai khe thansa khlainai bwskangni salo chwng chini demand chwng tubui mannai, aboni bagwi se nwng constructively mind make up khlainai nwng chini Tipra Mothani Supremo othoba chini Tipra Mothani senior leader bai nwng malai phaikha khe belai kaham wngnai. Wngya hwnkhe nwng hai Binoy Debbarma ang nono borom khlai sao tabuk sak jora twi kwbangma sikla rok tabuk jotono bubagrani o last fight no chwng khlainani bagwi joto tiyar wnglaijak. O jorao Tiprasa rok thansa wngwi tongma jorao nwng lama busu tangdi. Wngya hwnkhe nini bagwi chwng upojukto chwng nahar khe podokhep daharnai. Ar jodi no nwng maya nung kha khe nwng nogo siring sa khe achuk tongdi. Man kha khe nwng nogo achugwi nwng support khlaidi. Wngya hwnkhe nwng omo hai khe lamao kebeng kha hwnkhe abo Tiprasa rokni hamkraino kasunai sabo abo lukurok saimano, lukurok se nono jawab rwnai. Aboni bagwi nono ang sanai, nwng kwbangma bibranto mulok kok saka, nwng a jagao kwbangma saka, chini borok borok CEM no bo nwng disqualify rok nwng onek kisu kok rok sana nai kha hai se. Karon nwng aborokno sawi nai, nini sakni kwsano nwng chekrak tongma hai. Karon disqualify sabo abo lukurok saimanjak. 2000 o norok IPFT rok ADC o norok khomota o phaikha, phaimani yagulo norok tin char jona norok CEM rok change khlaikha. Abo ki pogwi thang thangkha ba chini borok rok. Hwnkhe tabuksa porjonto bubagrani netritwe chini tabukni je bortomani present chini CEM belai naithok khe, tei bini chwng kunu jaga phano chwng disqualify mane qualified ya hinwi hinani moto chini thani kunu amo hai kunu se kwrwi. Hwnkhe nwng abo kajeino borokno bibranto khlainani bagwi nwng amo hai rok uansugwi tongkhe nwng abono swlaidi. Ang nini thani kok srai srai khe ang nono yak jor khe sanai. mankha hwnkhe norok siring khe tongdi. Karon norokno chwng jodi no norok dophani bagwi samung khlai norok paithak jora twi norokni tamnai norokni life no jora sacrifice khai thangkhe norokni bagwi chwng siklarok je kwtal dini je projonmo chini generation rok norokno chwng muitu khlainai. Ar tongmani norok omo hai khe jodi no omo hai bibranto mulok mane kebni chukli bai rok jodi no kok sai tongkhe norokno Tiprasa rok ba chini je next je projonmo rok abo norokno kunu dino phano chwng borom khlainani moto chwng amo hai mane nuhurya. Mankha khe norok positively norok bubagra bai kok sai nwng kok sai okhuinai, tamo sanai bono chini thansa o bahai khe bwskang salo nwng phanda phai manai aboni bagwi nwng uansuk di. Ar nwng je bar bar sanai tongo je struggle khaina nangnai, struggle khaina nangnai. Bubagra je tabuk struggle khai tongo abo khe struggle ya da? Abo bo nwng kisa uansuk di hai se. Hwnkhe kwbangma birodhi rok se tongwi tongo, kwbangma chini opposition rok tongwi tongo, tini borok se aswk khe tamo sanai, mane tamo sanai borok hoito chwng bai thansa wng maya ni bagwi chini tamnai borok hoito chwng bai thansa wng phai maya ni bagwi amo hai kok sai tongo. Hwnkhe nwng to khoroksa Tiprasa, nwng Tiprasa nwng bo jodi no omo hai khe chini lama o bosong tong hwnkhe bahai khe chwng chini bwskangni salo chwng Tiprasa rok yoknani lama mannai. Aboni bagwi se ang nono sana muchungo, nwng bo jora tong sani kiphilwi yakuinai, nwng nini a je kok samarokno, nwng taratari bubagrano map rok akorok sanai yagwi phano, nwng bahai bahai khe nwng mane tamo sanai, chini demand no chwng tubui mannai, aboni bagwi se uansuk khe belai hamnai.